Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀокхунна яздинарг Лу ду, хӀара биллинарг Сай тайпан дийнат ду хӀокху тӀехь дерг. Лу косуля ду нохчийн маттахь. ХӀара Олег Мудракс расшифровка йина ю. Двуязычный надпись. Рунический алфавит олу хӀокхунах. ХӀара Воронежский и Придонской районашкахь карийна надпись ю хӀорш. ХӀара йозанаш цигахь карийна ду. ХӀара говраш ю ехкина. ХӀокхунах гочдина эцу Мудракса, динна аьлла яздина ду боху. Динна конь бохург ду нохчийн маттахь. Иштта йозанаш тӀехь долуш хӀара жайна ду хьадеана. Российский академия наук, Институт археологии хьагулйина материалаш ю хӀорш. ХӀорш раскопкаш ечохь хьакарийна йолу надписаш хьагулйина ю хӀокху книжки тӀехь. ХӀара 94-й годехь араяьлла ю. «Рунические письменности евразийских степей», Москва, издательская фирма «Восточная литература», Российская академия наук. Иштта хӀума ду. ТӀехь шорта йозанаш ду, уьш хила мега. Царна юкъахь цхьацца нохчийн маттахь толлур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ХӀара книга иштта эцна вай. ХӀара иштта хӀара алфавиташ хилла, хӀара абаташ хилла цу хенахь, цу заманахь лелош. Иза Воронежский областехь и салтово-маяцкий культура бохуш хилла цигахь археологаш. Кавказера дӀабахана аланаш йиллина ю боху иза. ТӀаккха армянский географи тӀехь ворхӀалгӀа бӀешарара, седьмой векера. Цу тӀехь хӀара йозанаш дитина болу нах буй, уьш нахчиматянаш аьлла яздина бу. Ма хаьара. ТӀаккха цигахь Ӏийнаш нахчиматянаш хилча, хӀокху Кавказера дӀабахана уьш аланаш хилча, уьш нохчий хуьлу-кх, нохчийн мотт буьйцуш. ХӀара ю хӀара говраш, хӀара сурт ду эцу тӀулгийн. О меттехь йозанаш ду оккхузиг. Ца къаьстош. ХӀорш Эрмитажехь, хьадийцарехь, храниться деш ю цхьацца йолу материалаш кхарна юкъара Санкт-Петербургехь. Иштта йозанаш хилла-кх хьалхарчу заманахь. Это книга о степных рунических алфавитах и их происхождении. Иштта вай эцна кхин цхьа книга ю кхузахь хьаеана. ХӀара вай гергара къам хилла, хӀинцалера Армени махкахь, Турцехь, Сирехь, Иракехь, иштта цу меттигашкахь, Иранехь Ӏийна уьш. Даккхий латташ мехкаш хилла, урарташ олуш хилла царах. Библи чохь Арарат горы олуш хьахийна ду. Нохь-пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, хӀордкема охьадоьссина меттиг лоруш бу хӀара мохк. ХӀара дашан урартийн маттахь ю. Церан дешнех лаьцна. Бохург ду хӀара. ХӀокхахь. И нохчийн матта бохург, гочдечу хенахь, нохчийн мохк бохург ду и. И нохчийн мохк эцу армянский географи тӀехь 7-чу бӀешарахь дӀаяздина долу, Дон хи тӀехь хилла, Западнее Дона аьлла хьахийна ду эцу армянский географи тӀехь, Пиотровскийс гочдина йолу, оьрсийн матте яьккхина, 19 веке. Иштта хӀума ду-кх хӀинца хьакарийна хӀара бохуш ду вай, тахана тӀехь болх бийр бу-кх вай, Дала мукъалахь, вай шира нохчийн истори язъеш. ХӀара мату. ХӀокхахь гочдина цунна. В страну, я выступил в страну. И страна ду цигахь яздина. ХӀо меттехь мату, мату бохуш, хьехош дерг, и нохчийн маттахь мат бохург дуй, цуьнан маьӀна долуш дуй. Пхьа мат, бу мат бохуш, меттигаш ю-кх вай цӀахь. И цу шира топонимиках йисина ю. Иштта хӀара ши кинчик тахана хьакхаьчна-кх вайн. Почтехула хьайъаьнна.